Bangladecór lidar isis dódde, Bangladecór lidar ókkol. Bangladecór Dil Muhammod, Dil Muhammodoর fise fise duñródde, madrasa foijjó de insán ókkol. Bangladecót bout tinnúa tinnúa guruf asé. Uggúa gormentor torfóttu ucco. Saudi Arabot fotuwa dódde fotuwa ola. Saudi Arabottú ettek goródde Arsari. Tuáñralla sual foidacor, tuáñrare sual gorá zar. Tuáñra zuban bon gorí felo. Saudi Arabot Nimir Ahmad, Tuiter Ali Nolikit, Twenking Nesiling, Usoi Mongsa, tuáñrare beggúnore sual gorá zar, aros gorá zar. Tuáñrar gem estop gorí felo. Kalafati no mataiyó. Tuáñrar kuffar mohór fisali eri do. Tuáñrare sual gorá zar. ARU. Tuáñra fissá zogói. Wei wenu tor cúddor moilare mohé mari félaiye. Yíanottú lóti fijjot. Ehón tuáñra zedún añárar cúa guruf lidar isis dór, tuáñra Ruáingga riprezent no, tuáñra loi Ruáingga loi honó sábbak nái. Kóuror mazé tinnúa gobá lagi, gobá házar házar asé. Gobá zorice beggún za héng gorí. Beggún ledai zorice tule héng gorí. Duniyaiye aide niukliyar mari dibo Bormare. Añárare 1942 ottú lóti e moke haccé de. Héñtte yó tuáñra sai accíla. 70 añctót boro zulzala ói giyé. 91 ottú lóti, 90 ottú lóti tuáñra parliamentot sai añárar fara bon gorí félaiye, ek farattú ek farat zaito no de. 2012, 11 mazé tuáñra ARU banaiyó. 94 or mazé tuáñra juddó goijjó, ARSO namor fore fotuwa di. Tuáñra B.A. Zaforore cóhidi goijjó. B.A. Zaforor mujahid, morde mujahidore tuáñra borbad di félaiyo. Tuáñra Nakkan Corif mazé koborstán banaiyó. 74 or mazé Kaippa Nemaiya Toiyokor fua, Tibitor fua. Tibitor hándan, Sinar hándan. 74 or mazé Mohomiyala biya gorí, hát lomboror biri biya gorí. Yakkain bene hoi, deccán date, yakkain bene hoi, boyan gorí di. 78 or mazé konfom gorí félaiye. Tuáñra parliamentot tái tuáñra goijjó ki, tuáñra fáic goijjó né? Ói thaimor mazé Bangladecót cóhidi Ziaur Rahman, President Ziaur Rahman sáb, Indiyar Indira Gandhi, duní zon lami sual goijjé Nemainyar lói. Zehotte yakkain bene di félai diyé, tarfore dase 82 or kanun banaiye. 82 or kanun bananor bade ekkeda genocide enten abas ekkeda tuille immigration-or bútore. Hóde memiore lumiyo mopiyo. Lumiyo ma lumiyo piyomi. Hóde miri ehái insán no furaibo. Maincóre, maincé gilile manúic furaibo hoiyé de. 78 ottú lóti cúru goijjé. Nemainyai. Hotá no dileyó tuáñra fúniba. Óun thaimor mazé tuáñra zate parliamentot sit loiyó. Ali Sinjor mitingottí fail tuilló. Fail tuilló de hére Ruáingar namman kari feli diyó, kingdomor namoré kari felló. Ruáingoré kari felló. Tuáñra ki gorí tuilló, Muslim Lomiyó Islam basai hoi fail tuilló. Kursilla buli. Tuáñrar kursi ola hándan ókkol. Akérir mazé tuáñra parliamentor sitot. Tónor bade háidiyor mazé ei Ruáinga militeri kók gorí, militeri junta. Tuáñrar parliamentor sit giyé goi. 30 bosór simegin banai e kafer ókkole. 30 bosór simegin ibáyó musolmanolla banai di. Musolmanoré furai felon. Musolmanoré kamottí bair gorí felon. Militerittí bair gorí felon. Zaga zaga pawar asíl de ettí bair gorí felon. 94-or mamala, 91-ottí lóti ei zulzala ibár mazé. Añárar murubbi ókkol, añárar fulic ókkol, añárar boro boro elomdar ókkol beca beci ziyólor mazé tuáñrar zoriya mori giyói dóra hái. Ól Arkanot naiyóre toma ókkolore beggúnore dóri félaiye. Tuáñra duwa emfoma zai. 100-or uore tuáñra zate juan ókkolore loi zai zaga zaga dalal banai diyo. Dalal banai donor bade tuáñra Bormar dalal boni giyó goi. Ruáinga átor tole tuáñra Arkanore kontrol goijjó. Kontrol goronor bade tuáñra zeñotte Bangladecot tiyai no faro, tiyai no faronor bade 2011-r mazé ei ARU buli hoi Arabot zai fom uggúa banaiyó. Tuáñra lorai no goríba buli hoi de sain goijjó, tuáñra lorai goijjó de hár loge? Tuáñra lorai goijjó de nai, biye zabalor juab dibo de manúic ókkolore, fail ókkolore tuáñra duniyar fottí añzai féllo, lekin furubati. Aijja, zehotte 2012-r mazé, 2011-ot ei ARU banai féllo goi de Arabot zai. 2012-r mazé jenosaid cúru gorí féllo. Tuáñra toiyari loiyó né, Yakkain bene hoi, 74-or mazé Yakkain bene hoi boyan diyó de, tuáñra toiyari loiyó né. Tarfore 2000-ot zai, zibá niki loyar Nurul Salam buli hoó, ibáye zai de Yakkain bene hoi endot goijjé. 2003-or mazé dui lombor endot goijjé. Toi zate Bandorbonor Neppailla Bir Bahaduri Arkan Army hoi de tim uggúa banaiye, ibár bútore yó tuáñra sain goijjó, ódode Nurul Salam, tuáñra beggún miyal. Zehotte 2012-r mamala loi, 9 tarík 10 mac 2016, Allar namor fore cúru goijjé Alliya King, duniya toltolai uiththé, duniya tittirai uiththé. Zodi te no uiththó, añárar maa boin ítara ek dhok 5 lakor uore kotol goríbolla, cóhidi goríbolla Mondu Butidongor plan gorí félaiye. Tuáñra zedune niki lidar isis goijjó, MP goijjó, loiddo kuzuli goijjó, tuáñra Arkanor zobinoré suri di Rengun giyó goi, Amerikan giyó goi, dece bidece giyó goi. Tarfore zehotte ei juan ókkol uri maijjé, ei juan ókkolor ducmon boni gila goi. Tuáñra Borma militerir loge join ói añárar cúa gurup. Tuáñra zate Borma militerire Dil Mahammadore átot loi, Daktor Yunusor zamaire átot loi, tuáñra zai de accá fot foijjonto Bormare zate tuáñra zate añárar juan ókkolore diyo, Mohore diyo, Mohore zate zin niki training ola foin ókkol asíl kemor bútore, e foin ókkolore lorai lorai dóri, ARSO namor fore beggún join ói, Kokoling komandar boni, Nurul Salam gobonor amir boni, tuáñra zate juan ókkol training diya juan ókkolore koror loile háraf aiyó, 500-or uore foinore cóhidi goijjó. Tuáñrare sual gora za, tuáñrare aros gora za. Tuáñra honó uggúa lidar folodde in, tuáñra Ruáingga represent no. Ruáingga represent óilde mordo mujahid, mordo mujahid ARSA, ARSA fi sabilillah, zibá niki Abu Ammar Jununi, Hafizul Kuran, ibá óilde Ruháinyar mar fua, Ruháinyar bafor fua, híbattí hók bone, híba juddó goríbolla, lorai goríbolla, defa goríbolla, maa boinor hókolla. Tuáñra zedune niki tuáñra fotuwa dór, tuáñra jihad foroz no buli edde fotuwa diyó, Arafotte aij foijjonto fotuwa dór. Tuáñra elom ín foijjó hottí, ar uggúa insán 24 gónta Arafotte ettek gorór, sensitive issue buli hoi no meslenore tuáñra maijjó. Tuáñra beggún cuppe cappe fissá zogói. Tuáñra no buijjó Ruháinyar mar boin tuáñrar loge fissá zaibó de. Añárar kes ICJ-t. Tuáñra honó kes goijjó de no, fokkorai tutuli misá hotá no hoiyó. Tuáñrattí hobira guná óibo. Tuáñra honó uggúa lidari kes goijjó de nái. Toi Gambiyat asé, lami bade, all Islami dec loi miting gorí bade, Bangladecor loge solla gorí foila cúrut fail tuille de Malaysia loiya fom, ICJ mazé 2012-or kes. Tuáñra lidar bolodde lidar ókkol, 2012-or kesoré tuáñra sábalai félaillo. Kraimolla debolla, jenosaidottu basaibólla Bormare. Lekin tuáñra basai no faro, Ruháinyar mar boin ókkole tular loi giyói. Tarfore zate Briticor agottí loti Ruháinya bái bon citizenship, Arkan Muhammadiyar dec, Arkan Ruháinyar dec, Arkan Islamor dec, Mohor dec no buli ói duniyare boyan gorí dibilli. Akérir mazé ze hotte ki hoó, ítara ze hotte ARSAr namore tuli tuli dórer, Bangala hoó hoiddé nam dórer. Yián zate añáralla bála óiye, zibá niki Ruháinyar zat, Ruháinyar namore Bangali, Bangali hoódde ín, ín jenosaidor intent, yián zate cúndor óiye. Tuáñra aij foijjonto ei ARSAre fúrai félaibolla RDF banor, ikká banor, NDF banor. Tuáñra fissá zogói, tuáñra ín no goijjó. Tuáñrar loge dui lombori Karbolla moidan bonibo Arkanor zobinot. Walla, añár amir sábor order ói giyói, añár amir sáb hijrot ói giyói, añár amir sábor sistem soler Arkanor zobinot. Tuáñra Ruháinyar mar boinor loge no faribá. Duniyar aga gorí tuáñrar loge juddó goríbo. Ze honó decot tuáñrar loge juddó goríbo. Ze honó zagat tuáñra munafek ókkolor loge juddó goríbo. Ze honó zagat tuáñra kufur ókkolor loge juddó goríbo. Tuáñra en no buijjó Ruháinyar mar boin nize mari táibo. Aijja boro din, aijja tuáñrar ei abas kúla zar, tuáñra fissá zogói, tuáñra fissá zogói, tuáñra ARSAre loi no kélaiyó ar kemor bútore, tuáñra Bangladecor fulicore átot loi lis di di ARSAr foinore dóribolla, ARSA support gore, ARSAr foin asé, zibá niki origin ARSA ibá zate Arkanor zobinot, zibá niki kemot asé ín óiye de ARSAr bái boin, ARSAr foinsa boin, ARSAr bamma, ARSAr protect, ARSAr supporter, duniyar aga gurit asé. Añára sillai añára yó zate bodi cokti, añára yó ARSAr supporter, añára fi sabilillah, añára Kuran hadisor bútore, añára duniyar josor bútore, añára duniyar karonor bútore, añára terrorist no. Tuáñra añárare terrorist buli de hardom nam dóro, tuáñra fissá zogói, tuáñra añárar lidar, zedún niki lidar siddi giyói, tuáñra uggúa yó Ruháinyare president no, tuáñra Ruháinyare kotol gora yó bade, Ruháinyar zobin aijje bade, tuáñra kumparor dalali goijjó de bade, añárar alem ulama cóhid óiye de bade, añárar alemdar ókkolotte hókkani robbani decotti bair ói zago foijje de bade, tuáñra faida goijjó de uggúa yó nai. Ehón foijjonto Arkanor zobinot tuáñrar hándani ókkolore tuáñra zate kuffaror dalal banai diyó, kuffaror loge zate tuáñra join gorí, tuáñra zate ALP partir loge sain gorí, ALP partir mazé juan ókkol golai di foila 44 zon militari tuáñra Bangali emon loge, emon Bangali emongor loge tuáñra join ói, yá zate Mohókkole kélar, hodún Bormar uzu, hodúne zate, hode 14 wan zaga loiye, 12 wan zaga loiye, ín fokkor, ín Bormaye eri diyé de, zibá niki Min Aung Hlaing, íte yó Borma no, ítar bidi yó Mog. Toi tuáñra Ruháinyare loi kélo, Allar waste, tuáñra fissá zogói, tuáñra fissá zogói, tuáñrare eklasor dile aros gora zar, tuáñra ARSAre boholla faille lo, Arkare loi no faille, tuáñra cuppe cappe, tuáñra fissá zogói, Ruáingar maar fuain ókkol beci asé, tuáñra eén no buijjó, tuáñrare Ruáingar maar fuaine suri dibo de yián. We represent from Rohingya population. Añára represent Ruáingar maar fuain, Ruáingar mumin maar fuain, Ruáingar zatolla. Tuáñra forók gorí gorí maincór maa boinoré gail diyabór, tuáñra fissá zogói, tuáñra fissá zogói, tuáñra fissá zogói.